Distribution khaijak. আজকে আমরা All India SC ST Employees Welfare Association-এর উদ্যোগে এখানে এসেছি কম্বল বিতরণ করতে। কম্বল বিতরণ শুধু না, আমরা ওএনজিসিতে ত্রিপুরাতে যেরকম তেল এবং গ্যাস উত্তোলন করি, তার থেকে গোটা ভারতবর্ষে আমাদের কিছু না কিছু একটা প্রফিট হচ্ছে। সেই প্রফিট থেকে যে লাভাংশ থাকে, সেই লাভাংশের একটা পার্সেন্টেজ আমরা সমাজকে আবার ফিরিয়ে দেওয়ার জন্য আমরা প্রতিজ্ঞাবদ্ধ এবং তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা কম্বল বিতরণ করতে এখানে এসেছি। Total koita rijak khna? আজকে এখানে আমরা টোটাল 59 বেনিফিশিয়ারি পর্যন্ত পৌঁছাতে পেরেছি এবং আগামী দিনে আমরা আরও চেষ্টা করব এই ধরনের উদ্যোগ যাতে আমরা এই আমাদের প্রত্যন্ত অঞ্চলে, আমাদের এই গ্রামগঞ্জগুলোতে আমরা নিয়ে আসতে পারি। Next aim. Future plan বলতে আমরা অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে আমাদের মেইন মোটো হয় যে আমরা যাতে ত্রিপুরা রাজ্যের এসসি এবং এসটি সকল অংশের মানুষকে সামাজিক ন্যায় এবং অর্থনৈতিক ন্যায় দিতে পারি, সেটাই আমাদের ভবিষ্যতের পরিকল্পনা। এবং তার জন্য অ্যাসোসিয়েশনের প্রত্যেকটা লোক আমরা দিনরাত পরিশ্রম করে যাচ্ছি এবং তার জন্য বিভিন্ন ধরনের প্রজেক্ট আমরা আগামী দিনে হাতে নিতে যাচ্ছি, যেরকম মেডিকেল ক্যাম্প, তারপর নিট এন্ট্রান্সের জন্য লোকেদেরকে পড়ানোর জন্য এবং ইঞ্জিনিয়ারিং পড়ানোর জন্য যে ধরনের এন্ট্রান্সগুলো হয় সেগুলোকে আমরা যাতে ফ্রিতে মাস্টার রেখে পড়াতে পারি, সেই ধরনের পরিকল্পনা আমরা হাতে নিচ্ছি। সময় লাগবে, কিন্তু আমরা করব। Thank you. Media person no puilano hambai ma yapharo. Tini 26 tarik October 2025, Sunday, Robibar. Chini orobo tini distribute khaimani obono. Chini oron theke eko chini takhuk Bibasu bo ONGC o chakri khaio. Hwnkhe bono swkangono chini o club ni under o jara kwrwi borok rokno kombol baknani norok list khailai di hinwi chwngno saka. Hwnkhe abono chini oroni jara mannani upojukto borok, borokno chwng selection khaikha. Hwnkhe tini borok obo hai khe chini oroni 59 poribar no je blanket kombol bak phaimano twiwi chwng bongni ONGC songno chwng belai belai khe kha kaham ma yapharo. Tamokhe bobishoto borok obo hai teibo joto chini o ya tini kha kaham Ponitrambari kha kaham club simi ya. Kwbangma jagano borok distribute khai tongo obo hai khai nini ST belt o, general belt o, borok kwbangma jagano obo hai khe bongni ONGC theke khai tongo. Hwnkhe chwngbo abono chini takhuk Bibasu bo chini oro bo jehetu chini theke kisa sujuk tongo, hwnkhe norok selection khaidi, chwng kombol bak phainai hinwi sama bai, eko tini borok phaikha, bakha, chini jonogon bo khusi wngkha, beneficiary rok bo, chwng club bo khusi, aboni bisingo chwng teisa paithago obono ma sao. Chini ONGC rokno chwng painani swkang kok sana paina swkang ang borokno paiphlaiya hambai ma yapharo. Obo hai khe borok bobishoto teibo chini oro sabono tamo rinani upojukto tong, borok chwngno chwng bai kok sasawi borok ri thangnai. Total koita bai? Total hwnkhe chwng oro 60 ta kok rilaimani, hwnkhe bongni tubthani hoito kaisa se kom wngkha na, kaisa ekta piece kom. Ono 60 ta wng thangkha, 59. Hwnkhe aboni bagwi chwng kaisa borok phaikha thikno, kintu bono rohormaliya. To bong ONGC theke no, borok tini salangkha bono, poroborti tei koyek din pore no, chini Bibasu bai jephru nogo phaio, aphuru bini yakti bo tubui ri phainai. Bo thaio khaijak. Ha? Bo thaio khaijak. Chini bo hwnkhe ek number khe to Pointram kami, Kha Kaham Club ni udduge mo tini khlaijak. Nini sinimung? Ani sinimung khe Narendra Debbarma, o Kha Kaham Club ni secretary.